Hi friends, aji bi moi khata para ekta message ani kena ase. Aro last tak tu video sai dibi koina ami first te etu request kuri di ase. Etu kahani tu ki ase koile, ami message anibo laga tu, ek din ekta bacha, ekta flower, etu ami khan charity box koi, etu mati para bona etu loi kena aha time te, to pharmacy te aha time te tai manu bishi rush thakise. Rush thaka karne tai kotha kobole para nai. Hoilebi last etu mati, etu charity box loi kena counter te chura thali dise. Thala time te etu pharmacy te boi thaka etu malik para koise, "Ayo bacha, apni yate chur para kile rakhise?" Eneka koa time te, "Age te moi iman matise, kun bi jawab dia nai, etu karne ami rakhise," eneka koise. To etu bacha para eneka koa time te, etu pharmacy te boha manu, "To apni ki lagi ase?" Koa para, "Ami ke chamatkar lagi, ekta miracle lagi," tai eneka koise. Koa time te, "Apni ki miracle lagi?" Eneka koa time te, "Ami laga bhai juakali para harai ja, ita bi khora nai." Eneka koa time te thik tai osor te ekta bura paise. "To apni ke bacha, apni ke ki chamatkar lagi ase koa?" Eneka koa time te, "Juakali ami laga bhai ama baba loi ja, ita bi khora ana nai. Etu karne ami ke chamatkar tu lagi ase. Ami ke ki ase sob dibo," eneka koa time te, etu tai osor thaka etu bura tu hasise. Hasi na, "Tui ki ase tui ke?" Eneka koa time te tai la charity box chutu kena etu mati para bona etu thakise. Thaka time te thik mati te keraise. Kerai kena etu kera time te etu poisa tu 16 rupees paise. 16 rupees pa time te etu uthai kena tu dui ase, ami ke tu sob dise apni. Ami life te jama kura etu 16 rupees tu apni ke dise koa time te, etu tai ke huta etu bura tu doctor thakise koise, scientist, ekdam dangor manu. To etu para tai para thik ase koina tai hasi kena loi na tu, to bacha ke tu, tai laga bhai ke tu bemar tu bhal kuri dise. To next din tai la family khan jama hoi kena, to tai laga bacha laga ama para hudise etu tai laga baba ke, "Bacha laga baba, apna ke tu poisa tu nai koa nohoi, ami duijon laga bacha tu kineka bachise, kineka operation kurise?" Koa time te thik tai para sai kena etu bacha ke, etu ami duijon laga bacha karne aji muijon laga last bacha tu eneka blessing aro healing, eneka operation tu success hoise. Eneka koa time te etu kahani te ami khan ki tu buji paise koise bole, chutu bacha ekjon para koa karne hi etu eman dangor doctor, scientist tai para operation free para kuri dise. 16 rupees para operation tu kuri dise, success kuri dise. Ami khan Bible te sai kena, ami khan Bible te sa time te, Naaman, second Naaman te sai kena ja time te, Second King 5 following te sai kena ja time te, Naaman bi ekdam dangor king, ekdam dangor manu thakise tu tai. Hoile bi, tai bi, tai la ghor te boha manu, bacha, chutu bacha para, ami khan jaga te, Israel jaga te, Elisha koina ekta hipa ase, ekta Isor kam kura manu ase. Tai para, tai osor jabi na, eneka koa time te, Naaman bi chutu bacha para koa karne tai jai kena Elisha tu log paise. Log pai kena tai Elisha para koise ago bi, "Apna nodi te jai kena seven times tu olai bi uthibi, eneka nami kena uthibi. Etu time te apni seven times koa time te apna healing pabo," eneka koa nisna Naaman bi kotha mani kena tai eneka koina healing paise. Chutu bacha para koa karne reject kuri kena nohoi kena, tai bi kotha mani kena Naaman bi healing kurise. Etu nisna Isor dunia te ahi kena, tai muri kena, bachi kena, jinda hoi kena, tai dunia chari kena jabo koa time te, tai laga sathi khan ke Isor kotha tu dunia te koi dibi, ena koi dise. Mark aro ami khan huni thaka Matthew, James, takhan ke koi dise. Koi dia karne Matthew, Mark khan para bi dunia te gospel tu dise. Isor kotha te dise. Aji ami khan etu Isor kotha loi kena ami khan dunia te aji koi ase. Aro ami khan sai kena Bible te ja time te Job ke bi sabi, Isor kotha manise to. Ami khan Bible te kiman Isor kam kura khan ase, kotha manise sob manu. Kotha mani kena aji dunia te takhan la kotha ami khan kisa koi ase. Aji ami khan Isor tu ami khan nithiki, sukur te, hoile bi, aji ami khan para thika Isor kon ase koile, aji ami khan Pastor ase toh, missionary ase toh, ami khan thika. Aro evangelist khan ase toh, youth director khan ase toh, women leader khan ase toh, ami khan thika khan. Isor kotha khan koa khan. Ami khan hunibo toh takhan la kotha. Ami khan nohunile kun la kotha hunibo? Langkhang te mutu khai kena, dawai khai kena, Isor la kotha namani kena, enaka nohoi kena. Aji ami khan Isor la kotha hunibo toh. Bible te koa nisna, Naaman pra chutu manu la kotha hunise toh, aji bi ami khan kotha hunibo toh sob laga. Aji laga ami khan la 2023 Christmas te ami khan change kuribo. Aji 2024 toh ami khan agi jabo. Eneka langkhang te nohoi kena, ami khan dunia khata dunia te thaka time te, ami khan bhal kotha aro Isor kotha toh huni kena, aji ami khan thiki na thaka toh Isor kotha kobole khan pastor para lead kuri kena kiman jon dunia te Isor kotha koina beraise. Aji toh aji takhan la kotha ami khan hunibo toh. Society ka kotha hunibo toh, family la kotha hunibo toh, friends la kotha hunibo toh, ami khan huni kena jabo de, aibi. Aji 2023 Christmas laga etu ini de nohoi kena, ami khan aji pra ami khan change kurina jabo de koina, ami khata pra etu ami khan kotha toh hunibo de koina, ami khata pra etu message toh ani di ase.